Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika (BMKG) mengeluarkan peringatan dini cuaca untuk periode 18-19 Januari 2026. Dalam 2 hari tersebut, sejumlah wilayah di Indonesia berpotensi mengalami hujan sedang hingga sangat lebat yang dapat disertai angin kencang, sehingga masyarakat diminta meningkatkan kewaspadaan. BMKG menjelaskan, peringatan dini ini didasarkan pada potensi akumulasi curah hujan harian tertinggi di tingkat provinsi. Kondisi tersebut berisiko memicu bencana hidrometeorologi seperti banjir, tanah longsor, genangan, hingga gangguan aktivitas transportasi dan masyarakat. Pada Minggu, 18 Januari 2026, BMKG menetapkan sejumlah wilayah dalam kategori waspada hingga siaga. Wilayah-wilayah yang berkategori waspada, hujan sedang lebat, meliputi Sumatera Utara, Sumatera Barat, Jambi, Sumatera Selatan, Kepulauan Bangka, Belitung, Lampung, Daerah Istimewa Yogyakarta, Kalimantan Utara, Kalimantan Selatan, Sulawesi Barat, Sulawesi Selatan, Maluku Utara, Maluku, Papua Tengah, Papua, Pegunungan Papua. Sementara itu, wilayah-wilayah yang berkategori siaga, hujan lebat, sangat lebat, mencakup Bengkulu, Banten, Ki, Jakarta, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, Bali, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur. BMKG mengimbau masyarakat, khususnya yang berada di wilayah rawan bencana, untuk meningkatkan kewaspadaan terhadap kemungkinan banjir, longsor, pohon tumbang, serta gelombang tinggi di wilayah pesisir yang terdampak angin kencang. Masyarakat juga disarankan menghindari aktivitas luar ruang saat hujan lebat dan memastikan kondisi lingkungan sekitar tetap aman. Untuk memperoleh informasi cuaca yang lebih terperinci hingga level kelurahan atau desa, masyarakat dapat mengakses website resmi BMKG, aplikasi Info BMKG, serta kanal media sosial Info BMKG. BMKG mengingatkan kondisi cuaca dapat berubah dengan cepat, sehingga pembaruan informasi perlu terus dipantau.